Hlaðvarp FM 95 Blö. Ready now, klukkan orðin 4, það föstudagurinn 22. maí og FM 95 Blöður hafi göngu sína á þessum yndislega föstudegi. Já, ég segi yndislega föstudegi því að við erum í gír, við erum með fullan bát aftur. Ég sitt hér í mínu sæti, Auðun Blöndal. Í sínu sæti situr fyrirliðinn aldursforseti FM 95 Blöð, eini maðurinn í stúdíónu sem orðin 30, lítur ekki út fyrir að vera 30 en orðin 30. Fyrirliðinn Egill Einarsson, hvernig ertu? Thank you. Ég hef aldrei verið betri. Aldrei, það gott að heyra. Það að létta yfir öllum einhvern veginn á landinu. Það ekki bara við hérna. Maður finnur það bara að maður hittir fólk núna. Það sunshine, það bjart klukkan 5 á morgnana nú. Já. Og ræktin opnar á mánudaginn. Og gimmi opnað, ég ekki lengur atvinnulaus. Því lík veisla. Já, þannig að þú ert geggjaður. Ég hef aldrei verið betri. Finnur þú fyrir mikið pressa að vera fyrirlið FM 95? Nei, ekki. Ég bara mjög slakur yfir. Ég er mjög ánægður að kalla það fyrirlið. Ég til dæru nýlega búin að fá þann titil. Ég var aldrei fyrirlið. Nei, það svo góð mæting hér og þú ert góður fyrirlið. En það great honor. Og ég ætla að gera best til að missa ekki þann. Þú tekur bandið af mér einhvern tímann, setur það yfir á Stóni. Það alveg skellur. Og orðuð það þannig, þú hefur einu sinni verið tæpur á að missa bandi. Það eitt þáttur hérna frá okkur sem ekki eins og á netinu en við ætlum ekki að ræða þannig meira. En The Godfather líka mættur á sinn stað. Steindi Junior, ertu velkomin. Ég góður sko. Ég og Egill innilega til hamingju. Þú lítur ekki út The Godfather. En ég lít út frá 40. Samt ég 35 ára. Já, það Steindi, þú vilt meina að þú rokkir rosalega að milli að vera að líta vel út og líta illa út. Við höfum séð myndarlegin í dag. En ekki bara það álægaður? Nei, það má ekki gleyma þegar ég byrjaði að reykja 15 ára. Það tekur nokkur ára. Það mikið álægaður. Já, svo álægut með 2 börn úr því tökum sem eina tróðin sem mútast þetta með kæfisvefn og Já, ég sef lítið en Egill, innilega til hamingju. Þetta bara geggjaður til hamingju. Þú óskar síðasta föstudag. Já, þú veist að ná Big 4. Ég óskar til hamingju þangað ég verð 40. Það var óskar með aftur til hamingju. Og það ég hef ekki náðu að halda upp á það ennþá. Það var þessari Bjevitans veiru. En það partí á leiðinni. Fallega orðað það, fólk þarf bara að vera á tánum. Ég að smíða skýri 50 og þú ert ekki búin að gera event eða neitt. Nei, það svolítið síðan að ég gerði minn event og ég á afmæli 3 mánuðum á eftir. Svolítið síðan, að gera það fyrir hálfu ári. Þú ert líka completely insane. Þú gerir event fyrir hálfu ári síðan. Nei, það var svo fólk myndi taka frá. Ég vissi ekki allir fastir á landinu. Og afmælið þitt 4. júlí. Já, ég afmæli 8. Ég man eftir þegar ég fekk boð í afmælið þetta fyrir nokkrum mánuðum. Ég kommentaði í þráðinn að það gæti ekki heill félagsfræði kúrs greint hvað að þér. Það var svo, láta taka þetta frá maður. Já. En ég að fara að halda afmæli á eftir. Nú, já, ekki þitt. Já, til það mikið með Ronny. Takk fyrir það, dóttir mín. Ronny afmæli í dag. Já, er hún 6 ára? Hún afmæli bara í dag. Hún afmæli bara í dag. 22. maí. Og hún vildi hún fekk að ráða. Þú veist, hvernig viltu halda á laugardaginn eða sunnudaginn? Nei, hún svo blöð. Á afmælinu. Ekki á laug. Nei. Ég náttúrulega með veislu 4. júlí en svo held ég líka upp afmælinu mitt á afmælinu. Það er rosalegt. Ég er afmæli með Ronny. Það er rosalega reykt sko. Það væri gott ef einhver sálfræðingur að hlusta. Góða líkur á því. Þú veist, hvað er að, ég er ekki sér slæmt. Það er ekkert að. Það er eitthvað að. Ég er ekki sér slæmt. Það er eitthvað að blöð með ammæli sitt. Út af því að þú veist, hann heldur upp á það 4. en sem heldur að líka upp á það hann 3-4 daga vikuna eftir. Hann ég er að fara, það er vinnutöfla mér upp á heila viku. Ég bara með lítinn blöð heima. Ég sagði hann, þú veist að þú ert í skólanum til 4 og mamma og pappi, við þurfum að vinna og allt þetta. Já, ég vil bara hafa þetta þá samt, bara klukkan 6 sharp. Og þú ert að vera beint eftir þátt bara að blása blöður. Það lítur að vera búin að undirbúa þetta. Við vorum í alla nótt að undirbúa maður og það var allt klárt og hún vildi fá Mexikosúpu, viltu hambúrgara, pulsu, þetta kvöld. Mexiko, vel gert. Hún vil fá Mexikosúpu. Hotline en pappi sinna. Já, vel gert. Það var haldið upp á þú varst að tala little baby blöð á króknum. Það lettur út af því að þú hérst afmælið að mætti enginn. Þú varst bara einn heima. Ég lendi í þegar ég var 7 ára og bjó í Oklahoma í Bandaríkjunum. Ok, problem solved. Já, þetta Þið þarf ekki að ringja því sjálfræði. Það er búin að leysa þetta. Ég bauði einhverjum úr skólanum mínum og það fattaði ekki að það var svo langt fyrir þá að koma. Þeir byggu ekkert í hverjunu. Sorglegast afmæli allra tíma. Það var heldur ég, systir mín, mamma og pappi og einn nágranni. Varstu vel reiður eða? Ég var ekkert reiður, ég var meira svektur. Ég samt til að bakka upp, þá verður þetta nú svolítið svipað hjá okkur og eftir, út af COVID. Þið væruð annars hvort þér á leið.
leiðinni Það væri allir á leiðinni, við erum allir með eina nýja og það er COVID og þannig að við erum þetta lítið en við bætum upp í sumar Það er algjör skemmtur að fá ekki að koma í afmæli Já, einmitt Ég mætti Ég mætti síðu eftir Stóni og ég grýtt honum af grillinu took an executive decision Ég gerði það, það var bara alvöru afmæli og ekki COVID Ég eiginlega hreint honum Ég ítt honum ekki frá grillinu, hann náðst það Ég var með 40-50 pilsur á grillinu og ég var að brenna þeir og það voru allir að springa mjög bara allt og snemma og ég kom bara, hvað ert að gera drengur? Ítti mig frá og hann grillaði onni allt afmælið Þetta var þegar hún var 5 ára En hann kallaði grillsi? Já, kallaði grillsi En þú ekkert vilja fara með henni í keilu allan? Nú má fara í keilu og... Já, herðu, það þetta góður punktur Jú, allir maður Ég verði alltaf með eitthvað þannig hjá þetta Komur sér einhvern veginn út úr húsi Það er ekki þrýð eftir þetta Það er svo gaman að vera samt með þetta heima maður Ég er með vesen og álag og allt í rugli Þú ert sponsaði og sé Joe borga $0 fyrir afmæli Þetta er grislingamæli kostar cash Ég skal ákveðis ég hendur á Instagram Ég er að plugga það sé Joe Ég plugga þarna á Insta Þú getur að græja eitthvað En sko, svo getur hætti þið svo að væla allt yfir afmælið mitt Þið skemmtu ykkur manna best alltaf við Ég veit þetta verður gaman Það er eitthvað að þér en ég veit að þetta verður mjög gaman En við erum með rosalega þáttan ykkur í dag, kæru hlustendur Það er veisla framtíð Ég er ekki eins og múin að spurja þig Egill, hvað er spurningkeppnin? Hörðu, það er King of Horny í dag Nei Ertu alveg búið með allt núna? Nei, stráka, byrju Ég ætla að segja þetta Nei, hei, þú mistur það daginn Það var King of Perverts Hann á voða lítið eftir Ég ætla ekki að taka þátt Þú verður að taka Nei, ég ætla ekki að Ég veit hvað þetta er Ok, mála Þið hittust á hann Nei, jú Nei Og málega, þið nú á að láta juniorinn heyra Nei, ok, ég var baðvörður Ég var venjulega baðvörður Í Mosesbæ, ég var venjulega baðvörður Heldur það að fara inn á það eitthvað? Er það finna það? Hann er bara að segja Egil hefur sagt þessi graðasti baðvörður landsins af því að ég kynntist konunum minni þar Þannig að þú veist Mála, ég ætla ekki að taka það Ég er bara búin að segja það núna Hefur einhvern tímann séð ég getur betur og annar liði bara neitar að mæta Það gerist ekki sko Þetta er bara gert Það gerist ekki Það sleppur líka að vera með Þú ræður eitthvað að spurt Já, Egil, það verður samt ekki þá Þú verður þá bara að taka það Ég segir reitt Ég held að komur óvart Þetta er 50-50 Þetta er ekki bara eitthvað let's pick on Stoney í keppni Ég er ekkert vissum að þú pakkir þér saman Bara hvernig þú segir þetta Ég er ekkert vissum að þú pakkir þessu saman Þetta er bara ég er að fara að pakka þessu saman Og reyndar er góða punktur úr komstinn og ég er búið að vera með eitthvað 6.000 keppnir Ég viðurkenna stundum í vesinni með hvað ég á að hafa Já, þá hendur við bara í horny King of Horny, dattinn Þetta er ógeðslegt að heyra þetta að segja fólki að stilla á bylgjuna þegar hún byrjar Já, bara strax Nei, við viljum ekki missa hlustendur Nei, bara skipta yfir maður, ekki missa á þetta Við erum alltaf í stuði og vonandi þið líka, kæru hlustendur Hlaðvarp FM 95 Blö Það ég fyrir að hlusta á FM 95 Blöð hér á FM 957 og við drengirni þökkum ykkur kella fyrir það. Við verðum hér í morandi dundurgýr alveg til 6 í dag, svo það er Steindabruna heim til sín og halda barnaafmæli eins og við komum inn á þann, þannig að já, þú ert nú ekki stressað fyrir þessi barnaafmæli, fjöndin hafa það. Fyrir barnaafmæli? Er þetta ekki bara hæ og pulsur og eitthvað? Þetta er bara mamma og pappi og ég þetta er bara mamma og pappi og sískininn og tengdó og þetta er ekki alveg svona eins og barnaafmæli, þú veist, yfirleitt er ekki krakkar þarna? Jú, það eru nokkri krakkar, þú veist, hún er ekki með bekkjapartí strax, sko, það þarf að býja eftir bekkjapartí, en það verða nokkri krakkar líka, einhverjir grislingar, en það er komið að slúðri hér í FM 95 Blöð og ég er með fína pakkandi hvað ætlar að gera? Ég viðurkenni alltaf að við erum í lélegan pakka, nú er ég með góðan pakka. Hvað ætlar að með þetta? Ég ætla að byrja á manni sem að ég fylgdist mikið með þegar ég var 14 ára og lifði mig svolítið, eiginlega of mikið í þættina Beverly Hills 90210. Brandon? Nei, þetta er ekki Brandon, þetta er Brian Austin Green sem leik, hérna ekki David? Já, David. Donna og David, eða hvað sem var, já. Og hann og Megan Fox eru að skilja. Megan Fox er að skilja við Brian Austin Green. Býttu, var hann ekki með Donnu í alvörunni? Nei, kannski einhvern smá tíma þá, en hann er búin að vera giftur sko, Megan Fox í tæplega 10 ár. Og hún er vist byrjuð að hitta rappara Machine Gun Kelly sem að fór nú eitthvað stríðið Eminem hérna daginn. Hún er að uppgreita það því miður. Þetta er alltaf sann sko, nei, sem Machine Gun Kelly er
ógeðslegur. Já, hann ekki það myndalegur sko. Fullri virðingu fyrir. Já, máli að svona, þú veist við getum orðað þannig að David í Beverly Hills ég held að það sé ekkit rosalega langur listi á IMDb síðan hann síðustu 5 ár sko. Máli að við höfum nokkuð sinnum talað um Megan Fox og og Brian Austin Green í þættinum David, og ég búin að segja við ykkur 6.000 sinnum áður að þetta alltaf að fara straight down the shitter og fyrir mér þetta ekki slúður í rauninni, þetta var matter of time. Hafið séð Megan Fox og hafið séð Brian Austin Green sem bara alltaf nafn séð heilt. Getur þú sínt með Brian Austin Green? Þú vilt meina að hann sé að sína þér að Megan Fox passa að hrista þess að þú vilt meina að hann síndu með Brian líka, ég veit hver hún þú vilt meina að Brian Austin Green þú sé Transformers. En Brian, hvað er Brian búin að gera? Brian er bara búin að vera að sniða sig. Nei, þetta er David í Beverly Hills. Já, ok, ég gef hann er ekkert ómyndalegur Nei, alls ekki. Hann er mjög myndalegur. Já, þetta er samt það er svo mikið gremja í honum. Þetta er samt Brian Austin. Já, líka svo mikið Megan Fox. Já, þú veist með hverju mertu ég er með Brian Austin, þetta er skiljanlegt að það var löngu komið að þetta stígvel var bara dætt inn og svo líka góður búið sko málið þetta þegar annar aðilinn er way out of his league endar alltaf henni séru. Þetta er rosa krútlegt fyrst mér þetta sem frábær sem endar alltaf henni séru. Alveg svo ég get lofa því stendir ekki leðalur en þú ert ekki þar með sírun endar lögt hún alltaf að gefa þér stígul. Já, þessi síðan er leðalur sko. Og þetta endur alltaf með að japaskýt sko. Það er alveg skellur eftir 12 ár. Reynda þegar þú segir það, Sigrún er töluvert hún er way out of his league. Heyrðu, veistu hvað, það er í alveg bara fólk að núti sem finnst ég bara að vera trullar myndaleg. Og veistu hvað, ég fekk skilabóðardaginn. Það er ekki sammála þessu. Nei, og mjög ósammála. Að Sigrún er ekki myndalegur en þú. Jó, ég auðvitað er sammála því. En ég er mjög ósammála þessu því að málega það, ég fekk daginn þá postaði ég einhverju myndin á Instagram með mér. Það sem ég var venjulegur bæði. Venjulegur, ég var ekki á herrakvöldin jarðar í jakkafötunum ég var bara venjulegur. Okay. Kom einhver psycho-fan sem sagði þá fekk ég skilabóð frá 16 ára strák einhverjum úlling sem sagði wow, hvað eru strákarnir að tala um? Þú pottit 8 á svona mynd. Það er bara þannig. Það er þetta, hvað er rós? Það er rós að einn 16 ára gutti hérna út í bæ geti gefið þér svona á verkadeginum. Og þetta er gaman að sjá þetta rós. Nei, ég heyrði bara, hann var bara að peppa mig. Já, en sko, það er náttúrulega Sigrún er gull fallið, þannig að það er ekkert skrítið að þú sért að spila fyrir það. En málið, þegar að segur hún gefur stígulið þegar þú veist, þú ert alltaf með öxl hérna á Gilsa og Blöð. Er þetta samt þetta er ekki alveg sami munur á Megan Fox og Brian Austin Green og Steindór Sigrúnu það? Ég er bara að segja, þegar að tvöru saman og hinn aðalinn er way out of his league þetta endar alltaf inn í shit. Ég er bara, þú veist, ef ég var af hinskilinn þá hélt ég að ég var ekkert way like a lot of miles. Hefðu þú sem sagt hefðu verið einhver veðmálasíða sem hefði sagt bara ok, haldið þið að Brian Austin Green og Megan Fox muni vera saman í 20 ár, hefðu þið veðið á móti? Ég hef sett aðlegun á þeim. En þú hefur ekki gefið þeim 10 ár. Viðurkenndu það. Já, þau voru saman í 10 ár sem er óvenju langt. Já, en það var enda með a couple of breaks. Það er þessi Hollywood hjónabönd, ég vil þetta að Hollywood er á 4 til 5 hjónabönd á lífsleiðinni. Við höfum nú alltaf talað um það. Þú veist að þessir gömlu kallar eru ofta næla sér í mjög, eins og bara Cabrio. Cabrio er náttúrulega, þú veist, auðvitað er Cabrio alltaf Cabrio. Hann er ógæðislega myndalegur og flottur kall. Hann yngir upp samt alltaf. Já, en hann er samt, þú veist, hvað er hann? Hann lítur að vera 44 eða eitthvað ekki? Er hann ekki eldri? Nei, ég held að það sé 76. Já, hann er 76. Já, ok. En við minnið það. Við séum þetta margótt gerast áður að alveg svo alveg sama þó að eins og við talum prinsinn skilur sem er nett hann er 45 ára DiCaprio, hann er fættur 74. Já okay. Einmitt. Herru, já, ég er með meira slúður. Þetta er Steindi, þetta er eitthvað fyrir þig. Já, því að ef mér finnst þetta aðsnalegt þá veit ég að þú veist bara verstu róluðu samt Justin Bieber og
ekki komið nóg á hann? Og Hailey- Nei, nú ætlum ég bara að vera hinskilin. Og Ekki Hailey komið nóg? Bieber. Já, það er nú ekki komið það mikið, fólk er ekki komið það mikið nóg að þau eru með þættir sem heita The Biebers on Watch, það eru Facebook þættir, þar sem að þau eru svona sínin í lífsi. Facebook þættir, það er ekki eins og sjónvast. Það er aldrei meira að gera hjá hann. Það er nóg að gera á Bíbinum. En sko, hann var að opna sig í þáttunum. Hann segist ekki sjá eftir miklu í lífinu, eða mörgu, því að það hefur mótað hann sem mann, en það sem hann sér mest eftir í lífinu er að hann hefði átt að bíða með að stunda kynlíf fyrir brúðkaup. Það ég sé ekki eftir neinu segir hann, en hann hefði Hann er búin að gera niður og sé svona 6.000 sinnum. Þetta er svo þreytt, sko. Þetta er svo þreytt dæmi. og hann útskýrði að það getur verið rosalega rugglandi að stunda kynlíf bara með einhverjum. Já, einmitt, já. Þetta er svona eitt af svona mesti mórallin hjá hann, það hafi ekki beðið. Já, ok. Já, Hann ég er meina orðið svo trúaður í dag. Já, þannig að hann sé mest eftir þessu. Já. Af öllu. Já. Bara áður en hann fór bara í mjög mikla neyslu og allt, hann sér ekki eftir því. Hann sér bara eftir að það ekki stunda kynlíf eftir að hann gifti sig. Það er samkvæmt þessu þáttum. Ég held að Jesú muni fyrirgefa það. Já, heldur það. Veistu Annars hvað? eru helviti margir Það er bara að gjör breytast, sko. Já, hann er miklu betri maður. Já, en þið veitir það, hann er komin aftur í mjög mikla neyslu. Nei, hann veist það. Ég er ekki viss. Ég er ekki samanlega, hann lítur bara ágætt út í það þetta. Hæ? Nei. Jú. Nei, hann lítur bara ekki vel út, sko. Það er ekki rétt hjá þér. Lítið í speil. Já, ég veit alveg að ég líti ekki út fyrir Justin Bieber. Hann er alltaf, þú veist, Justin Bieber, en hann lítur mjög illa út fyrir hann. Ok. Já, hann er bara Veistu að hann litir betur út? Hann lítur betur út, hann lítur mjög illa út. Þú veist, það er það Hann er með nefnilega. strípur og En er Já. þetta eitthvað sem þið sjáuð eftir, drengir? En nú eru hvoruður eitthvað giftir, eða hvoruður eitthvað giftur. Þið vilja býða? Ég held að Já. Jay-Z hafi skilning fyrir þessu. Já, sko, en Egill, nú ert þú mikill Jay-Z maður og nú er annarkur prestur fann að adda þér á Facebook og þú sagður Já, okkur ég það. er búin að fá mikið öllum frá Hvað sagður áttu við okkur áðan? Ég og þú verðum mótnir VIP svo prestum? Já, það kemur að því að ég og Blöð erum bókaður á gig í einhverju kirkju. Og það er næsta sem er að fara að gera. Ég get lofa að þið eru ekki búið. Hvað ætlaði að bjóða bara? Ég sé prógram með ykkar. Hvað ætlaði að Já, gera við í erum bara að fara kirkju? að entertain. En máli er að, sko, Við þurfum að fá eitt Jay-Z-lag frá DJ Mustard Boy. Já, mjög góða punktur. Jesus is King-lag. Gera lag sem heitir bara Jay-Z. já, ég meina, ég veit ekki hvað það hjólið Og spilaði sín einhverju, taka fram einhverju kirkju. Já, Það er þetta er svo svona gospel feelingur. Já. En sko, strákar, Gospel techno. En máli við það, Egill, sem harður Jay-Z maður, sem þú ert, Já. þú lítur nú að sjá Ég elska smá Jay-Z. eftir því að vera búin að vera að dutta svona á þess að vera giftur. Nei, ég ger það ekki. Að spara mig Þú ert til ekki jafn harður Jay-Z maður. Jú, ég er nokkuð Já, harður. En þú ert svona hálfpartinn trúur á hann. Ég trúir. hef sungið frumsami lag í Philadelphia söfnunum, ekki Egil sko. Þannig að við erum Það er alveg- rosalegt. Já, var það ekki bara Það er rosalegt. Það Já. lag heit Hver er svo besti? Já, var það ekki bara þegar þú varst líkla bara Hver er svo besti? Hver er svo besti? Það er hann Guð. Hver er Jésús almáttur. Var þetta ekki Afi heitir var á gítarnum, alnafni. Jésús, en er þetta ekki Hann er upp á himninum, Oj, bara. þangað vil ég far. Það er ógist þetta að hlusta á fullari mannsinga þetta. En ég er að spá í, þú veist, en var þetta ekki samt þegar þú varst svona, þegar foreldrarnir voru báður að vinna og þú varst með líkilinn hálsinn og allt þetta? Nei, náttúrulega amma og afi voru rosa trúið og amma er ennþá. Já, helvítis kirkjan maður. Já, hún er Allt gott Jay-Z fólk. Segja helvítið. Nei, gott ég sagði helvítis kirkjan. Hún er Ekki segja helvítis Nei, kirkjan. ég sagði, hún er, ég er að hrósinni hérna, ég er að reyna hrósinni. Gefur hlakka til að sjá þið fara straight to hell. Þegar ég og Blöð verðum upp einhvers staðar, aldrei verið betri í ykkur kasínó. Það verður sko Steindi Steindi verður niður í helviti á flöskuborðin með svona lava, þú veist, það verður bara Já, það situr á kólum. Finnst það að hljóma illa eða? Já, Eða á kólum. menn við sitjum á skíi. En málið er það sko, strákar, að það sem þið eru samt búin að vera að gera þetta Þið ætla ekki að hleypa mér í þriðja Nei, mánuð. þið eru alltaf, Jú, jú. þú ert alltaf að mála mig Öddi, þú sérstaklega sem einhvern svona Jay-Z hatar hann. Nei, sem Þú ég ger sendir ekki e-mail. Ey, þú ert líka Þú þessu. sendir e-mail. Vil ég vinsalast kippa mér á þjóðkirkjunni? Ég myndi ekki Já, gera það það er gunpoint. þegar ég Það væri byssa ennum með núna. Sendi þetta e-mail, myndi ég gera það. Það er þegar mér fannst sniðugra ásamt 50% af þjóðinni að borga í háskóluna Borgi háskólan, þeir fann, býtu hvaðan kemur allir hérna, hvert er kassapinningurinn?
snertikastarnir Og þetta ríkasti verið, menn skiptir engum máli hvað að borga í mikið að drassi. Ég er bara ekki heitmann. Fólk á bara að gera svona vill maður. Hvaða rugl er þetta hérna? Ég ætla að segja eina sem ég veitur að Justin Bieber er á dælu. Þú hefði komið power move og sænað aftur inn. Ég ætla að segja ykkur Það var rosalegt. Það ég myndi að sæna minni í kirkjum. Þetta var pakki dagsins. Það væri rosalegt. Já, en það kannski. Hlaðvarp FM 95 Blö. Það held ég, elsku vinir, þegar að hlusta á FM 95 Blö hér á FM 957 eins og þið heyrið, þá er jafn gaman í okkur á milli innkoma. Það er svöld sem að gerist hérna á milli innkoma sem að má bara ekkert fara í beinu útsendingu. Nei, við erum alltaf eitthvað svona stutt í sprelli. Stutt í gríni. Já, við erum alltaf eitthvað að sprella. Já, en það er komið að mundur fyrir cash. Já. Ég var með það líka síðustu viku Steindi, þú heimtar að taka hvort mundur frekar aftur. Já. Þannig ég tek kassið og vantar ekki öllum cash. Eitthvað vantar peningað ekki? Jú, að sjálfsögðu. Algjörlega. Það var frábært. Steindi, þú getur alltaf blóm á þig bætt. Og að veira og þú veist. Frábært tímasending, fá smá cash. Það ekki? Þá ætlið þið að hugsa þetta vel fyrir mig því að ég er með góðar upphæðir í dag. Eru þið ready? Já. Fyrsta spurning. Mundu þið fyrir 300 milljónir fá a baby penis? 300 300 Þá er ég ekki það ég vilja fara að ræða svon minn eitthvað hérna þegar kemur að þessu. Þá er ég að tala bara svona eins og þegar ég er að skipta á þetta svona 6 mánaða penis tippi. Já. eins og strákar eru með þeir eru 6 mánaða baby penis 6 mánaða baby penis fyrir 300 M. Þetta er góð uppæð. Já, nú er maður ekki með lengsta lóg landsins langt frá því en helvíti sjálfur fá sko 6 mánuð það er alveg sko það er rosalegt. Já. En hvað ertu ég meina þú varst að segja en daginn þetta ætla búið getur eignast börn jú, það ekki Jó, ég meina virkar alveg ég sæða hýparast nei, maður segir það bara ekki þetta nei, þú skulum bara hætta að ræða þetta ég maður að Gunni Samloka var að segja mig að maður sagði alltaf grjóta alltaf kjafti því þið verði ekki búin að sæða þá var ég á regnaði spann þetta er ógeðslegt orð, sæða og hann segði þetta mjög oft og bara hlægilegt orð ég sagði þetta en þetta er Gunnar Samloka að kenna þetta er bara svo sæða dýr en ef þú pælir í Steindi, hvað notar þú penisiðin í? Þú alltaf pissar og þú stundar þetta í samlífinu og síðan hristur þið 5-7 sinnum á dag það er náttúrulega samlíf er út að tala um samlíf getur verið teknikli hristingu ég var það er nú rugglega ekki fallegt að það er kannski þú ert kannski gaming og hefur ekkert annað að gera nei þá er ég gaming tekur ekki pásur það hvað meinar þú? Heldur þú að spila Call of Duty og alltaf að fróa mér? Það myndi ekki að ruggla þetta ég er svartryggis sko hvað er hvað var að tala með hvert fer hann í standara ég er bara ekki séð það ég get ekki séð það þú ert að tala um að baby penis það er náttúrulega veit ekki hvernig baby penis í standara sko. já það er náttúrulega gerist ekki svona snemma en þið er náttúrulega báðir stelpur en strákafálu stampinu þurru litlir það held ég hefur þið verið að skipta á tettan og fengið stampinu? Nei, hann er ofungur sko. Hvenær fara fyrst á stampinu? Það er ekkert bara það fyrsta sem ég googlaði Steinþór sko. Ég er bara ekki hugmynd en hvenær fær hann það? Það veit ég ekki Er það ekki bara þegar 12 ára? Nei Hvenær fær hann? Herru Nei, við bara, ég ætla bara að fara að svara þessu, þú halda áfram og ég segi bara nei þessu Þú segir nei? Það myndur að gera fyrir miljard Það er bara engin peningur sem það hafi til að fá baby penis Bara Nei, ok Ég veit ekki, ég á 2 börn maður og þú veist Já, en þú veist Ég sé þetta já á þetta Já, maður Þetta er bara gaman Komum já á Já, það er Líkunda voru ekki með þið fyrir að segja var að stinga það af sko, þú veist að Nei, þú veist meiri líkur núna að fá stíguleg sko Já, sko, bumban er líka ekkert að hjálpa þér fyrir hvað það eru góð með eitt svona 6 mánaða Bumban er ekki hjálpað þér neitt Já, ég færi bara úr einhverjum svona tilla yfir í a baby penis Það er það næsta I'll take it Það eru moldríkur Já, ég segi það, ég myndi bjóða ykkur fárlega góða veislu Nú ætla ég að bjóða ykkur 500 milljónir drengir Wow 500 miljón Það er fínu Ég til að segja já bara á þess að heyra Hvaða viðbjóð Þetta er nefnilega ekki það mikil viðbjóður en ég hugsaði bara hvað maður þyrst að bara hátt í pening Mundu þið taka úr ykkur báðar framtennurnar að eilífu fyrir 500 milljónir
vera tannlaus. Mætturðu fá þér Ekki tannlaus, bara þess að Já, en mætturðu fá þér eitthvað til að, þú veist, láta þetta lúk eitthvað svona plasthennur eða? Nei, sko Ég var með frekjuskart þegar ég var yngri Ég gæti sett blýant á milli og skrifað Notar bara reypi sem tannfráða? Ég var með það kameri í skólanum þegar ég var yngri Og þannig að það eins og það er vantað bara tönn Og það var hræðilegu tími í mínu lífi Svona heilt yfir En þú fegst ekki 500 milljónir fyrir það þá? Eða 600? Fekk ekki krónu Og mjög dýrt að fara í tannréttingar Það kostaði armin að leg Ég manna eins og fólkið minni gerði var að rífa buttun að borga fyrir mig hann var að strekkja okkur teinum og okkar vel þreitt Hann á að taka þess að 500 milljónir og skóplaði Í alvegni? Já Ok Ég ætla að það er bara beint á snekki tannlaus Nei Við erum að tala um hvað? Hvað að gera snekki? Ég get ekki brosa Með hvítu tennunum mínar Með beverage Bara kampaðir Kampaðin og erðabjörn maður Basically að segja bara Við erum að tala um að nota reypi sem tannþrótt Það er svolítið Þetta er bara smá hérna Smá bil Ég held að þetta báði segja já Þetta er hræðilegt að vera tannlaus Manstu þetta gæðanum í Tiger King sem var tannlaus Já, hann leit ekki vel Ógeðst þetta að horfa á hann tala Út af hann tannlaus Ef það er með tennur Hann var samt búin að eiga kærasta og kærustu Þannig að það var nú ekki að stoppa hann Málið er það sko Leið út bara Út orðin tannlaus sko Þú veist Það er vont lúk Það er vont lúk sko Steindi, þú tekur þetta ekki Ég sé það á þér Og líka þú væri eins og bara einhver gæi Þú ert með svona nett svona hjólhýsa lúk sko Nei, bara ef ég myndi setja Ef ég myndi kýpa 2 tennum úr Það er bara, ég myndi ekki geta gengið upp Það myndi ekki hjálpa þér Þú verður að segja neyður En byrjuðu, akkur er ég með hjólhýsa lúk? Nei, bara með krullur og terrible weight og eitthvað, þú veist Ég er ekki með jöllur En jú, ég er terrible weight En ég er ekki með jöllur En sko, júragarðurinn er ekkert að hjálpa mér heldur Það er eins og síðan með dauðan kött á hausnum sko Það er ekki búið að spreyja henni Já, sko, málega er við erum í tökur núna heil Og ég er náttúrulega, ég er með svona smá COVID auka kíló á mig sko Já Varstu líka ekki að fita þér hlutverkið? En málega, ég ákvað samt sko Því að ég er að fyrir hlutverk Og ég átti að safna hári, ég átti að safna mjög glæði Já, með mikið lubba Ég er smjörgreiddur fram í seríunni og ég hugsaði, veistu hvað ég ætla að fita mig fyrir hlutverki Nei, þú hugsaði ekki Þú varst ekki sem beðinu það, þú gerði það bara Það er metnaður Ég bara óði Kenny, Domino's, pizzur ég er að fita mig á fullu þannig að akkurat núna Tvær tennur það myndi ekki gera mikið I'll take it geggjað, Steindi búin að segja já við báðum Já, ég held að Steindi myndi hugsa sem ef maður sæði mynda sér og báða framtörnuna falla En sko, við sko að vera geggjað, Steindi getur verið komið með 800 milljónir með að vera með enga framtörnur og baby penis Já, sem er veistla Það er bara að þú getur retire Já, bara veistla Svo er það síðasta Þið fáið 100 milljónir, það er staðfest og þið verðið að gera annarkost Þetta er pínus, þetta er kass í blandu hvort myndur þið frekar Rosalega lítið upp að núna blöð Þið fáið 100 milljónir, nei 100 milljónir, það geggjaði pening Já, mér hefði hitt sko Hvort myndu þið láta leka af ykkur hristingsvídeó eða kynlífsvídeó Sko það veldur alltaf hvernig þetta er pródúserað Þegar Hannes væri með eitthvað drónavídeó meira að hrista með við Gullfoss og það væri kannski hítilagið undir sem er besta movie theme of all time Ég myndi hvetja til það En ef ég er einn upp í rúmi og það er svona dimmt og ég er með eitthvað svona síma 5010 Nokia símavídeó ógeðslegt Skilja hvað þetta það er að pródúsera þetta Ég hef bara aldrei heyrt mig hugsað að pródúsera vídeó sér í samliði með sjálfum sér en Steindi hvort þetta er að vera skára með til leika Fyrir 100 kólur Ég hugsa hristingsvídeóið Já En það var að pródúsera það sko Nei, því að þú veist það gera það allir Já, nákvæmlega En það stundar líka allir samlíf Já, ég veit það, en það involvera fleiri og svona Já, þú veit ekki draga konunni svaði Nei, ég er að segja ef það væri bara ef það kemur hristingsvídeó þér og ég hugsa, ok, hristingsvídeó undan blöðu þetta í myrkri Það myndi go viral, ég myndi bara lofa ykkur því That shit gone viral Það er alveg sama hver á Íslandi það er It goes viral, það var bara eitthvað par að kissast í hvítri Toyota Corolla fyrir utan eitthvað vöruskemmi og það sá allir Íslendingar Nei, ég er að segja, segjum að það væri helviti gott vídeó þér í myrkri með Nokia Akkur er Nokia? Ég ætla að tala um það Nei, bara það, veist, að mjög vont atriði Já, og svona vesti sími ætla að taka þetta á Ég var til í svona bara, veist, 5K drónavídeó Ég er utan dýra Ég ætla aldrei að fara Og Hannes myndi setja mig á svona 300 ramma Hann er vel svona slow motion og dramatist lag undir Það er miklu verða þetta síðan slow mo Vilt þú ekki bara skjóta þetta vídeó? Ég myndi vilja láta þetta bara fara hratt Ég myndi ekki eins og nenn að horfa og segja, já ok, það er bara allir aðeins ykkur með
daginn og Já Þetta var myndur sem kæðis, ég veit ekki eins og hverju svöruðu þannig í lokinu sem fá þetta Hlaðvarp FM 95 Blö Fyrir að hlusta FM 95 Blö hér á FM 957 Það er fullu bátur Blöndal, Steindi Junior og Egill Einarsson með ykkur á þessum það komið 22. maí, þetta er fljótt að líða maður Já Maí er búin að vera töluvert fljóttar að líða heldur en apríl og mars allavega Einmitt, ammælistæðu dóttur minnar og rúlletutala Ég vil bara fá gott svona summer Við komum 2 nýja rúlletutölur Það er hættulegt, hvernig er Teddy? Teddy er 14. Já, það er 14 og 6 Ég var byrjar að dæla á hann í AC sko Já, 14 og 6 er nýja tölur En datta einhver tíman 14, já, það tvistar í röðin sinni Það varst ekki þegar Gaurinn kom og setti bara svona bunga á 14 en við sett svona $1,000 eitthvað datta ekki, kom svo aftur og tjekka okkur við bara sorry man, þá var hann búin að detta tvistar í röð hann er orðið milljónamenningur Rósalega skrítin tala Já, ég veit að Þeir að horfa á okkur tala um þetta Öddi, þú eitthvað með einhverja lufsu og hausnum að þér Ég feitur á mótir og við erum að tala um rúlletutölur og við erum að tala um fæðingadag Hvenær förum við næst til AZ? Aldrei aftur, við ætlum að breyta til það Gæti orðið veka En herðu Steindi, ég var að sjá hérna bara núna þegar ég var að fara yfir Varstu búin að sjá það að vera að fjalla um þig og sambandi þitt hérna Já, ég sá þetta og ég lokaði Myndaðin tveimina Steindi og Sigrún Stuðleikan í langtíma sambandi Ekki sér hvað ógæslega fyrir svo Ég skil ekki hvað þau elskar stöðuleikan í langtíma sambandi þannig að þetta er eitthvað sem er ekki að hjálpa þér eða þú vildi meina hún myndi gefa hún stíðili Já, ég meina þetta endur alltaf með stíðili sko En ég meina sko Má sjá, hvað er þetta samt hérna? Það betur hvað fyrir maður séð verið þessa frétt Hringdi Steindi þessa frétt inn og kom bara upp á þurru Já, við getum orðað þannig að hún kom algjörlega upp á þurru Já, það er verið að tala um fegnust eitthvað annað barn á dögunum Það er verið að fara yfir af því að Vogin og Bogamæður, hvort er þú Steindi? Vog eða Bogamæður? Ég er Bogamæður Já, út Bogamæður Bara hvernig er ég saman og hérna kemur Steindór Hróa Steindorsson 9. desember 1984 Þetta er skemmtilegt Mjög skemmtilegt Bogamæðurinn Mjög skemmtilegt Ok, eigum að tjekka hvort það sé allt satt Þú sagði þér áður við fórum í sennkomið Þú sagði, heyrðu, ég er með eitt óvænt og við sjáum hvernig þetta fer Ok, ég veit þetta, ég stoppa Leikarinn, entrepreneur og skemmtikraftur Steindi Junior Nei, hann stendur bara Steindór Hróa Steindorsson Mjög formlegt 9. desember 1984 Hann er bógmaður Það stendur hérna sér örlátur Þú er saman á því? Já, stendur alveg örlátur Spæsjálega oft bjór og gilsa Já, hér stendur hugsjónamaður Næsta kjaftaði sem ég heist Auðvitað er ég hugsjónamaður Nei, auðvitað Hatar Jésu út af lífinu sko Ég hata hann ekki út af lífinu Nei, ok, ég bara er að hugsa bótt afsækið fyrir mér að stendur humoristi successful comedian Stutt í sprelli Óheflaður Steindi, ertu óheflaður? Óheflaður? Þegar komið það síðan Svo stendur óþólimóður, það er ekki rétt Nei, það rennur ekki um blóðið sko Svo ertu ósaminu þýður Nei, það er ekki bætt hvernig liggur á honum En það stendur hvergi hérna og sétt mjög óstundi sem ætti að vera efst Það er bara kjátt Það stendur hvergi á sig gráðu líka Það er tventar þessi vantar Ég er bara með faglega gagnrýna Já, ég vilt ekki bara ringa þig og segja maður bæta þeim Ég var ekkert að spyrja um daginn bara hvernig er Steindi Ég sagði strax bara óstundi svo gráður Ég var ekkert að tala um að það eru ósaminu því Hefði móðkið með nokkuð sem við búið að lappa þig nú Óstundi svo gráður er rosalega Svo er það Sigrún Sigurðardóttir 4. október Hún er Vog 1989, Vog Ég ætla að spyrja það Steindi Þú þekkir hún betur en ég þó þekkir hún nokkuð vel Er hún málamiðlari? Já, það er ekki alveg bínu Jú, Samstarfsfús Sáttasemeri Já, samstarfsfús Já Örlát Já Félagsvera Já Óákveðin Nei, alls ekki Hún er mjög ákveðin Og forðast deilur Nei, hún tekur slægin, hún lesi við stóni alveg hægri mitt Já, ég myndi segja að væri svona yfirleitt hún sem svona byrjar að láta mig heyra það Hann fæ lestur, hann að þessi, hver skeit Er þetta völva? Haukur Eriksson hérna kemur í komment og var að veltaði fyrir mig hvort að ritstjórnin var til þess að fjárfesta í helviti góðum galdrabönnum sem ég hef í fórum mínum einhver ekki sáttu við þetta sko Nei, ég elska virka Ekki neðins ég elska í lífinu Ég er bara sammála Hauki þetta En akkur hérna fenguðu Sigrún til að byrja ykkur saman hvað var pælingin með þessu?
Með hverju? Þessari Sendur mail á DF Það veit ég ekki maður. Nei, ég veit að ég sá þetta bara á sama tíma því. Já, ok. Ég er með mjög virta ef þið lögum til að láta hérna völvu spá fyrir ykkur heyrið bara í Já, þú ert búin að spá fyrir mér og framtíð minni að mér verið sparkað bara hérna eftir korter. Já, þú sagði að Steindir og laus þess árið. Af hverju sást ekki barnið? Já, ég er nokkuð vissi að sé barnið. Já, það var ekki völvunni. Bara rifjaði völvun hans upp. Nei, í guðuna bænum ekki fara að leita gömlu skjali núna. Ég fórum alltaf að segja að þú vildi líka meina að C. Joe myndi jafnla sínu fyrsta titlinga árunni. Ég efast að það sé búið að gera. Og hann að sponsora hann á þáttu. Þú sagði basically að sponsora hann á þáttu myndi jafnla titlinga árunni. Hann ekki búin að gera það. Herðu, það komið kannski full mikill kasti hérna í okkur. Það styttist í spurningakefni Gilsarans. Hún eftir smástunni. Hlaðvarp FM 95 Blö. Þeir hlusta hér á FM 95 Blö á FM 957. Það komið að dagskrárlið sem að við Steindir Junior erum ekkert allt og spenntir fyrir. Nei, ekki alls sérstaklega ekki í dag. Og heitir spurningakeppni Gilsarans. Já. Og þetta er að verða eitthvað pínu 30 ára, ekki? Það ætla að Nei, þetta er bara, þú veist. Það er ekki að fara að leggja þessu. Það? Bara svona, en bara önnukvöð vika. Sko, ég er ótt að velta fyrir mér hvað koncept geti verið með í dag og hvað er í gangi og svona tengið en sko og þú ákvæmst að enda núna í koncepti King of Horny bara átt að því að þú veist ég átti það eftir hann farði vallega samt í að það er svo leiðilegt þetta er alltaf einhver viðbjóður hérna sko ég var vallega ég er búin að semja spurningarnar og það er á blaði hérna sko það eru krakkar að hlusta ég hefði þetta að fá þetta lestur áður en ég samdi það sko já ok nú en máli er að ég held að fólk viti alveg að þú veist stundum er þetta aðeinslega spurninga og stundum er eitthvað sem er weird og þetta er bara alltaf weird það er ekkert með þetta bara á bylginu hvenær er þetta aðeinslegt þér? Stundum er í lagi það ekki fólk græðir endur ekkert af því að skipta á bylginu núna ég veit að þeir eru með King of Horny líka Þorgeir Ástvalds var að opna þetta hérna ekkert aðeinslega Horny að Þorgeir en málega ég er með svolítið margar spurningar þannig að ég þarf svolítið að keyra þetta bara í gegn en ekki að vera ómargar nei alls ekki bara ræðum bara máli förum að sé verið þetta hefur þú verið í bíó og jafnaldurinn hefur tekið visser þú sást sexy atriði nei, það held ég ekki aldrei í bíó það er alveg gestið mér held ég punktur og blöð í bíó aldrei í bíó sé eitthvað svona sexy atrið og það er ekki nýlegt ég er bara þegar ég var úlingur bónir í bíó á hvaða mynd fyrstu stampinu sem úlingur ég er örgulega slifur já, veit það ég gaggrinu það ekki neitt sko. þeir náttúrulega eru báðir eldra en tíminn þannig að ég fór ekki svona á hann í bíó aldrei fara á sexy mynd í bíó þú er pottið eitthvað svona thriller thriller ég veit að þið langar ekki að vera King of Horny en ekki ljúa hlustundum ég náði hann ekki í bíó en ég fór ekki ég fæ ekki stampinu með að horfa á thriller já svona eins og Basic Instinct það er svona thriller og spennumynd nei það bara vera sexy atrið hérna what are you gonna do charge me for smoking maður sé því að ég lofa þér að þú fengi hann harfa þar og verið í bíó sko ég heyra að þú har hort á hann í gær ég veist að það eru verið í bíó þar þá eru komið punkt allavega næsta spurning, það er 1-0 fyrir Blondell hann er in the lead í King of Horny hefur þú skrifað ástarbréf með því eina markmiði að gera niður þig? Nei við verðum að vera þetta fyrst með bara að vera gula spjall já við verðum að vera hinskilin núna sko. það var ekkert, nei, bara hvernig orðar þetta það var ekkert gert til að gera það niður nei, hvað var það gert bara til þess að fara gera hvað? Reyna eignast kærustu og ég sendi aldrei brefið eins hvað þýðir það eignast kærustu? Þú lást þarna á gólfinu allsber sko á parkettinu nei, það ger ég ekki í svona 1000. sinni sem fucking þætti þá lá ég bara upp í rúmi í fötum en sko málega, þú varst sagt þetta var glugg brefið já, ég var ekkert hornið nei, en ef þú hefur verið að ég var bara ungur patti að skrifa þú varst að drekka að hugsa stelpu þá varstu auðvitað að hugsa þú varst komið bílprófan og varst an adult já þetta var ekki þú spurðir þið var með einum tilgangi að gera það niður og það var bara alls ekki ok, það langaði að gera niður þig og fá kærustu það er kannski annað en sko það er 2-0 fyrir Blöð ég er ekki að leiðulega stendi you're trailing ég held að ég myndi einhvern veginn leiða þetta en áfram gakk hefur þú tekið sprengingu af gamla skólanum í hádeginu nei
Herðu, erum við bara komin í einhvern annan þátt? Er þetta ljúum ég fyrir 9 blöð, þá nýja þátturinn í dag? Nei, byrju, það var ekkert að gamla skólan. Það var bara ósku venjulegt. Bíddu, Það var bara hvernig þú orðar hennan fucking viðbjóðina. Hver er munurinn á nýja skólanum og gamla skólanum? Hvernig orðaði Segir þetta? maður sem lígur alltaf hérna í spurningkeppnum. Alltaf að tala um hann ekki verið graður í sundlauginni og ég veit ekki Þú hvað og hvað voru líka verið completely á Já, þetta ég var ekki í sundlauginni, veistu hvað fólk sækir sundlaugar? Svona 80 ára gamli kallar. Og hitti konuna hennar. Já, við vorum að vinna saman. En það var heldur ekki spurningin. Þú lígur alltaf í þessu. Hver Bara er svo vitir munurinn á gamla og nýja skólanum? Já, sko gamli skólinn er aðeins fastari. Nei, þetta var bara mjög rólegt ákvæmlega. Ég fæ ekki stig 2 ennþá. Við ætlar ekki að gefa henni stig. Já, ég sko blöð. Ef við ætlum að, sko, við félum aldrei einhver hlustundum. Nei, við erum að grilla að byrja Þetta var líklega gamlegan í hátíðina, eða ekki? Nei, það var það ekki. Það fer enginn í nýja skólan í hádeginu. Sko, já, máli er. Það var ekkert gamli skólinn. Ok, máli er, ég logi Bergvin í þessari keppni, blöðvögt punkt, það er 3-0. Sjálfsögðu færa bóð. Hver fer heim í hádeginu í nýja skólan? Það er 3-0. Já. Hefur orðið horny við að sjá fáránlega sex í gæja? Nei, það gerir Við ekki. sjálfum bara svo við kannski valdi björn íkomin á ræktinu eða eitthvað. Já, sko, málið er að nú er ég ekki í ræktinni, þannig að ég sé aldrei fáranlega sexy gæja. Þú er oft heitt sexy gæja. Þú veist ekki að vera í ræktin til þess. Já, Hefur þið séð sex í gæja og svona bara ég hef aldrei verið í krónun og sé myndalega kall og verið helviti En þú horny. hitti Björnlinn leikara. Já. Það er mjög sexy Sé gæja. björnina. Já, en ég var ekki græður. Nei, ekki heldur. Þannig að það er nei. Aldrei? Nei, það þvingum í Ég var stíði það einhvern veginn í líka. hörpu og björninn lappaði niður í stiga í svona okkur leðurjakka. Já. Ég var auðvitað, ég var græður þá. Já, það var bara punktur á þig. Þetta var bara ég var með þér þegar þetta gerðist, sko. Manstu það, svona slow motion lapp. Já, með sólglóðum Í ykkur leðurjakka sem kvíslar. Hann kvíslar allt sko. Já, hann sagði, hvað segir ég stakar? Ég er að drepast og þingu og hvað hann flottar en við allir. Þannig að ég var að vona að ég að vera gæla þá. Já. En Já, ok, þá þú hefði fengist þig. sko það er þá 3-0 fyrir Blondale. Já. Hefur setið á bekk við leikvöll í vesti og orðið horny. Það er Má næsta þessi spurning. má þessi Þetta er spurning bara, vera? þetta er hræðileg spurning. Nei, maður. Þetta er ógæðslega spurning. Þetta er ógæðslega spurning sem að veri í öllu spurningum. Ég er aldrei í vesti, þannig að þetta er það bara punktur Nei, og bara steinda mennur átt í vesti. Þetta er ógæðslega spurning sem að veri í þessari kefni. Hvað meinar? Hvað meina ég? Ég held að þú verður bara fyrir næstu Egill. Ha? Ég er bara að byrja að svipta bíluna. Útskýruna. Nei, ekki þú Viltu útskýra. reyna útskýruna? Í Hefur spurningu? setið bara á bekk í vesti Spurðu frekar bara- og verið upp ykkur púkið. Nei, það var ekki spurningin. Þú sagði við leikvöld Já. Egill, þú glemtir einu krúsjál atriði í spurningunni. Ok, breytum við, hefur þú graður í vesti? Já, þú veist, þetta er, ég er basically að spura því. Já, ok, en af hverju var það leikvöldurinn? Hefur þú verið graður í vesti, Steindi? Ég held ekki, nei. Í vest. Auðvitað segir nei, þú ert alltaf í þessu En vesti. vesti sem þetta verður á Nei, ég hinskilin. er aldrei í Þú því þarft eftir að þið punkt. fóru að drulli En þú þarft punkt, sko. Þetta er útivesti. Já, en þú þarf punkt. Ég bæði það ekki séð í vestunu Þarf í ég mjög punkt? langan Þú tíma. ætla að hlaupa á hennar punkt bara og grípa hann. Erum við komin á það? Ok, allavega. Engin punktur. En þetta var ógeðslega spurning sem Já, það er nei, 100%. ekki meira svona. Ertu það graður að þú kynntist konuðinni í vinnunni? Já. Ok, já. Stóni er komin á blað. Loksins. Við erum með leik núna. Ég veit ekki- Það er 3-1. Já, en þú veist, til allra þeirra sem hafa kynst konu sinni annar staðar en einhver staðar á B5 þá er það ekkert einhver gretta bara, þú bara Nú, hvað þá? Hvað þá? Já. Býtu, varst þú ekki að tala um á það þegar þú varst að skrifa ástabrif allsber fullur að það hafi ekki verið gretta? Það hafi verið bara að vilja kæristi. Býtu, þegar þú varst í sundleðinni, langaði það bara að vera með henni til að leika við hann. Það langaði að vilja kæristi. Greiðlega horni. Sko, ef þú er ekki verið graður þá er það aldrei eignast kærust í vinnunni. Nei, hérna, auðvitað að tala á móti Það er sínum 3-1. svörum. Já. Þegar þú varst yngri varst alltaf mættur fram á sjónaböð á föstudögum þegar King Valley Sport og Siggi Hlöð voru með haugstjarkum helgar þegar voru stundum jullur í þeim þætti. Men. Ég hef aldrei séð hana þátt, sko. Ha? Ég hef aldrei séð hana Það þátt. voru ekki haugstjarkum helgar? Ég hef bara séð, þú veist, á YouTube Blöð, það segir mér að þú er ekki verið límdur við skjáin að King Valley Sport sænaði sérna föstudögum og það voru blöður. Sverða við svon minn. Ég held að ég hef verið 12 ára þegar Það er alveg góð þáttur, sko. Já, ég var bara, ég horfði aldrei á þetta. Ég er ekki að ljúga Ha? Nei. Og Steindi, þú Ég var bara 12 ára. Já, það er meiri líkur og 12 ára og setja að horfa á svona, sko. Það var ég 16. Ok, það er var 3-1. spennandi, sko. Þetta er ekkert eðlilega spennandi. Það er rosa spennandi. Ertu það horni skemmtikraftur að þú hefur fengið greitt í jafnli fyrir gig en ekki peningum? Nei, og við bara stammaður. Við byrjum þetta, þú ert komið 2 ógætlega spurningar þetta. Alveg sæðilega. Hvað
meina samningsatriði. Þú bara Samningsatriði? Eða tala um bara lappa af giggi bara svo, herri, jæja. Það pottitt enginn á landinu gerst það. Það var einhver að koma úr skemmtarnefndinni. Það bara við. Nei, við erum bara samið þannig. Nei, næsta spurning. Ok, sko. Samið þannig? Hvað meinar þið? Ok. Bara ásatíð? Það var hættulega þessar spurningar. Hefur þið farið í kringluna? Herðu, getur þú spurt það? Þú verður ekki að spyrja. Við höfum báðir farið í kringluna. Hefur þið farið í kringluna? Já, við höfum báðir Sér kemur komma. Nei, þetta er ekki búið. Nei. Séð gælu. Já, einmitt, já, það er ég, Og eldan var Ég sá konu sem ég leist vel á og ég fór að tala við hana og svona alltaf að fá þetta. Já, ég sagði sko, hefur verið kringluna, komma, séð gælu, komma og orðið ekkert eðlilega gráður og eldan át alland. Það var spurningin sko. Nei, heyrðu, ok, það fæ ég ekki eins og punkt. 3-2. Nei, þú tókst sko, þetta hefur aldrei verið spennandi. Ég var ekki að elda neina konu út allt Ég var að minna á steindi, þú þarf punkt núna. Nei, ég vil ekki punkt. Er það síðast? Já, sko, ég er með nokkar í svega. Þetta er spennandi. Þú hlýtur að vinna, við viljum ekki vinna. Hefur við setið út í hotni á skemmtistaða flöskuborði og starað á gælur mjög horni. Nei Sko ég verður að beðja núna mennum að hvað? Já, ég eldi bara vera hinskilin, þetta er ógeð. Konan, stelpan í kringlunni sem ég sá þarna því á 16 eða 17 eða eitthvað. Ég eldi hann ekki út allt land. Þetta kemur hræðilega út og setja elda stelpur úr kringlunni. Hún bauð mér hún var í einhverju líknasöfnuði A stalker much. Þetta er alveg aðeins. Og hún bauð mér til að koma í te og kaffi. Steindi ætti að fá 2 stig. Út allt land. Þetta er bara kippt til Dalvíkur. Ég var ekki með bílpróf þegar þetta gerist. Það bara meikar ekki sens. Ok, en þetta með setjum í hodni. Það er 3-1. Nei, 3-2. Hvað, af hverju fekk ég stig sko, fyrir þetta? þú þarf einn punkt og það já, 3-3. Þú getur jafnast þetta. Þetta segir mér aldrei setja á flöskuborði og stara á gælur. Nei, starað á gælur. Hvað? Nei. Maður er hótt í kringu sem maður sé fullt af bara fólki en ég var bara starað á gælur. Það er hrikalega creepy. Það er creepy, það er bara hrikalegt. Gera sundlegar þig spólandi grafa. 3-3. Þetta er ekki 3-3. Það er 3-3. Ég er ekki að lega Þetta er ekki dead time. Herðu, þú þekktu fyrir að vera Já, gráður. ok, heldur þú sundlega að gera mig bara gráðan. Þið deilið þessu Og Egil, takk fyrir samgefna Til það mikið með þetta. Hlaðvarp FM 95 Blö. Það held ég, elsku vinnir, þér að hlusta á FM 95 Blö hér á FM 957. Svei með þá drengir, ég held við þurfum aðeins að fara úr 5. yfir í bara annagir sko. Ná, eins að róa þetta. Niður í annagir, já bara kúlan, sko mál er að spurningakefnin. Má viðbjöður. Já, hún var það. Það er bara ljótt að segja, Egil. Nei, þið deildu tillinum. Já, reynda 3-3, það var helviti fer. Það var 3-2 en hún var viðbjöður. Það er komið að sturluðum staðrindum. Við skulum fara bara í virtasta dagskarliðin ef við hljóðum eins að svona róa þetta og kenna fólki hans. Insane facts. Já, þetta er eini liðurinn sem fólk lærir. Eru grættu spurningar í sig þér? Nei, það er bara voða bannað. Þetta er alltaf bannað. Þetta er eiginlega besti liðurinn okkar. Eru þið tilbúinir? Já. Fyrsta sturl, já það er einn rosaskittur. Já, veistla. Það er engin leið að fatta hvað það er og það er góður í því, sko. Fyrsta sturlastaðarinn dagsins. Við fæðumst með hans 2 hræðslur. Þessu komið áður en mér finnst það ákveðverð af því að svo kemur annað gott. Við fæðumst með hans 2 hræðslur. Vitið þið hvað það er? Vitið þið hvað 2 hræðslur sem við er fæðumst bara með? innprentað í því þú fæðist. Væntanlega óöryggi. Nei, hræddu við óöryggi. Krakkar eru vilja bara öryggi, sko. Já, við fæðumst með 2 Ég myndi hræðslur. segja fear of heights. Já, detta, ég geði það. Detta. Að detta, já. Já, veist, krakka vil ekki detta. Og svo er það háhljóð. Yes. Það er eina sem Háhljóð. Það er einu hræðslunum sem við fæðumst með. Svo kemur einn sem ég var að hugsa og þessi er mögnuð. Allavega fekk mig til að hugsa. Það var dagur sem foreldraðinni létu þið niður og tóku þið aldrei aftur upp. Ha? Fattið ekki? Ha? Það var dagur þar sem að foreldraðinni létu þið niður bara as a baby og tóku þið aldrei aftur upp. Hvenær ætli mamma hefði síðast haldið á mér? Því var hugstað, maður alltaf taka núna tettu upp og heldur á honum. Svo kemur bara sá dagur sem ég legg hann niður og mun aldrei taka hann aftur upp. Já, þú veist, þegar þú kemur heim 8 ára gamall
pappiðin hefur búin að kannski hruflaði hnýið eða detta á ennið eða eitthvað, kemur inn vælandi, pappiðin hefur kannski tekið upp 8 ára. Nei. Ég held að þetta velti líka á sko standinu. Ég nokkuð vissum að Maggi Bessir að taka úlingana sína og lyfta þeim upp og nei, það bara skrítið sko. Nei, sko þetta meikar enga sens ef svarið 3-4 meikar enga sens. Nei, það bara einhver aldur. Já, það stendur ekkert aldurinn, það bara það kemur svo dagur. Hvað langt hérna mamma þín og pappi tóku þig upp, Steindi? Ég get ekki fræðilegur að geta þetta. Ekki dag. Ég myndi halda að pappi minn hefði alltaf tekið mig upp ef verið eitthvað grenjandi og meitt mig einhvers staðar þótt ég að vera 8 ára. Já, það var það síðasti dagurinn. Já, en ég myndi síðasti dagur. Svarið, þetta er góð punktur á blöð. Þetta var sturlu staðurinn, það kemur svo dagur sem fóreldrarnir taka upp í síðasta sinn. Já. Ég veit það ekki, hvað myndu þú gíska? Ég meina, ég kem oft í mat til mömmu og pappa og þau lyfta mér aldrei upp, sko. Nei, en það væri það stór Það er ég sem líka, 90 kíló, sko. Já, ég myndi gíska að væri örugglega kringum 8-9. Já, mér finnst það samt svolítið mikið. Svo er það næsta að það hefur engin stund að kynlíf í geimnum. Sturlu staðreynd. En þetta ekki við sem þessu geimfarar hristu þessi aldrei í þessu rugli. Það er ekki kynlíf. Er það ekki samlíf eða? Samlíf? Nei, þau veit ekki. Það er ekki, hristingur. Alltaf vel að tala um kynlíf. Ok, en hristu þessi? Mér finnst það legit spurning. Er ekki að spura þess að gæða því það? Þetta hefur geimfarið hrissi 100%. Já, hefur aðeins að reyna að minka hérna. Já, þú varst með spurningum. Nei, ég sagði bara að það er ekki stund að kynlíf í geimnum. Þetta er bara mjög eðlilegt. Þið þurfti að fara út í við. Ekki nema að sé geimurur. En kannski stundur og vil ekki viðurkenna það, sko. Ég held að sé kannski var eitthvað sikkert, jötu þetta hugulur eitthvað annað þessu búning. Já, ég meina líka kvenkyns geimfarar, sko. Það er pottet líf í heiminn einhvers staðar. Já. Svo er það næsta kvenkyns maríubjöllur geta stund að kynlíf í alltaf 4 tíma áður en það er fatta að karlkyns maríubjöllur geta stund að kynlíf í alltaf 4 tíma áður en það er fatta að kvenkyns maríubjallan er dáin. Það er rosalega piss. Já. Helviti er þetta horni alls. Já, maríubjöllur eru ég kunni vel við þær að heyrði þetta. Ég menn þær vita bara ekkert betur. Nei. Svo er hér atelóbía er þegar fólk sér sig mun myndalegra heldur en það er. Já, þið hóruðu bara mig. Nei, ég bara ég sá þig, þú snýrið hausnum í 180 atelófóbía sko atelófóbía þú horfur á því speklunum þú ert að setja kannski 9 á þig en er tvistum já, þá ertu með mikla atelófóbía þú þarfst að snúa hausnum til að horfa mig ég sé alveg hvernig það gerir það heldur að Steindi sé með atelófóbía? Nei, ég bara þú ættir að heyra hann svona mat á því sko, málið það, ég hef alltaf tekið á mig að þegar ég er mjög þreyttur og það er mikið álag og svona þá hef ég alveg sett fjarkan á mig sjálfur Egil setti tvist á þetta já, það fannst mér helviti hart en hvað gefur honum í dag, Egil? Sko, í dag hann bara sefur ekkert sko hann er samt ekki tvistur í dag ég setja hann í svona það er ekki í vestinu 4-7 allt heikið en málið, þegar við erum að herfa kvöldin njarðar þegar að Sveppi býður okkur í þetta mökkvöld sitt þannig alltaf í janúar þá er Steindi að smíða þessu upp í 7-7-5 þegar mætir jakkafötunum og hérna ég hef litið á mig það sem 8-2 kaffibrúð með veipgræðun og allt upp á 10 þú veist, þá er hann helviti hugulegur svo er það næsta Akon, miðnuðin geggja tónlistamæður þú mátt eiga mæstu þetta Just Had Sex já, frábærlega þú mátt eiga allt sem ég á ef þú getur sagt mér hvað hann heitir fullu nafni já, það er ekki og ég skal vinna leimar ekki að hann heitir einhverju 40 nöfnum ég skal vinna launalög þú mátt fá launin mín næstu 20 ár ef þú getur sagt mér hvað hann heitir fullu nafni út hálunamaður sko, þetta er þvílík veistlæðin vinna þetta hann heitir Abraham nei, það er ekki þannig hann heitir Alianne Damala Boga Time Puru Naka Lulu Lu Badara Eikon Tiam ég hef líklega ekki getað að gera á það nei, líklega ekki ég hef verið vissin að getur þú nefndið 2 nöfn núna? Nei, Alala Gugu Búba Lala Súpa þú er satt aldrei ég er Eikon síðan sko þú er satt aldrei jafnveiklu vissin og hann er búin að vera í það er 100% Eikon býttu, herru, hvað varðum hann? He needs a hit like a crackhead needs a hit já, samt, þú hefur heyrt að Just Had Sex já, það er orðið 10-15 með Lonely Island það er eitt að finnast það sem ég sé þegar Chris Rock saði á Grammy-velunum þá var Ricky Martin á fremsta bekk og She Bangs svo búið að vera vinsalasta lagi, ég veit ekki hvað lengi og hann var ekki búin að koma nýtt lag og tók Chris Rock þetta og hann bara Ricky Martin needs a new hit like a crackhead needs a new hit það er illa gett að drullu við Ricky Martin það er rosalega hugulegu drengur frábæstur okkur svo er það næsta ótrúða fólk vill ekki sverja upp á ættingja sína þrátt til að trú ekki á lífi eftir döðan og
Og hann, meðan þetta svolítið magnaði þegar nú getur spurt þig Steindi. Ótrúað. En svo nú ert þú ekki trúað maður. Myndur ég myndi segja sverðu upp á dóttiðina, myndur þú gera það? Þó þú værið að ljúga? Nei. Það þýðir að það er smá belief hana til. Hann ekki alveg búin að snúa baki við Jay-Z. Ég heldur aldrei sagt að ég verið trúlaus. Nei. Ég hef aldrei sagt það sem þetta. Nei, trúið bara hann. En þú myndir ekki sverja upp á dóttiðina? Nei. Þannig að þetta sjáu þessi sturgla Mér finnst það líka bara svo spes að gera það. Já, ljótt. Þú veist það svo skrítið. Ef þú ert að ljúga, já. Nei, og líka þóttu væri ekkert að ljúga. Nei, ég ger það oft þá. En ef FNÍ fyrir blöð hendur í lag sem heitir Jesus is King. Mér finnst ógeðslega skrítið. Það væri rosalega. Mér finnst ógeðslega skrítið að sverja upp á líf einhvers. Þóttu þetta alveg bara eitthvað að make a statement sko. Líka dóttinn er ekstra vond þar. Ég var að segja þér alltaf að því sko. Nei, ekkert alltaf að því, ég held ég að bara gerst áðan upp á Tetta sagði ég. Herðu, svo þetta næsta vélsög, síðasta. Þetta er hálf ógeðslegt. Vélsög var fyrst hugsuð sem verkfæri til þess að hjálpa við badfæðingum. Já. Til að bara í keisaraskurði. Þess vegna var vélsögin gerð til þess að hjálpa. Það er ógeðslega að segja hitt. Það er rosalegt. Það er helviti hefi. Of augljóst til að vera það manjur sko. Vel spottað. En nú spyr ég hvað er þessu kæftæðum? Já, ég þarf enginlega að fatta það. Engin. Sko, málega er að vélsögin, fyrsta teikning af vélsöginni, hún var ekki eins og vélsöginni í dag. Það er 100%. Vélsöginni hefur verið bara svona lítið tæki, síðan var vélsögin. Svo var það rekja samt, sko. Já, en síðan varð hún þetta sem að við þekkjum sér vélsög. En hvað er þessu bull? Spyr ég nú og ég spyr líka hlustendur. Getur komið létt recap? Já, það fannst með 2 hræðslu á dagur sem fóreldrunum tóku upp tóku aldrei upp aftur. Það er engin stund að kynlífi í geimnum, Karlkins Maríubjöllur geta stundaði kynlífi alltaf 4 tíma hana, atilofóbía þegar fólk sér það myndalega en það er, Eikon heitir fullunafni alveg og ótrúa fólk vil ekki sverja upp á ættinga sína og vélsög var fyrst hugsa sem verkar til að hjálpa. Ég ætla að segja ótrúa fólk vil ekki sverja upp á ættinga því það er ekki hægt að gera þá könnun bara í heiminum. En þú vilja. Ég segi atilofóbía hana. Það er hárrétt þér. Yes! Það er ekki til sem heitir atilofóbía. Við erum saman liði. Nei. Við gátum þetta. Nei, fyrir að geta. Góður, eiginlega ránaði með. En hvað ætli veikin að Steinda kallist þá fyrst það er ekki atilofóbía? Þetta hlýtur að vera eitthvað. Ég var vond að vera rétt. Við getum fundið nafni sjálfur. Já, Steinda veiki. Köllum þetta bara atilofóbíu. I like that. Hlaðvarp FM 95 blöð. Það held ég, kær hlustendur, það er summer, það er blár himinn, það er sunshine, það er allir léttir og við höfum aldrei verið betri. Ekki alveg blár himinn, en það er fínast að við erum. Aldrei betri. Nei, við erum í fínasta gýr. Við höfum aldrei verið betri. Á mánudaginn er ég ekki lengur atvinnulaus, þannig að þú ert að hlusta og vilt rífa þig í gang eftir COVID-bumbuna og það fyrir að fjartþjóla.is og já, skráir þig. Það er vel gert, það er mjög vel gert. Svo auglýsum aðeins. Herðu, við erum að detta í How do you do, fellow kids? Það er svo erfitt. Og ég hef þú vannst mig síðan. Já, ég veit, en mér finnst þetta ógeðslega erfitt. Hvað hef ég lengi verið hérna 7-8 ár, ég hef aldrei fengið jafn mikið sent. Ertu vissum þetta sé allt legit spurninga? Það er náttúrulega léttur úlinga bara að reyna til þess að komast inn í þáttin að vera með eitthvað bull. Því að synda sig aldrei heyr. Ég spyr alltaf, er þetta legit? Og þetta er allt sem hópurinn að nota. Og málið það, eftir síðustu keppni þá heyrði Egill mitt í Gulla máisunum sem á úlinga. Og þetta var allt hárrétt. Ok. Ég tjekkaði á hvernig það var eitthvað stendi bara bulla. En þetta er legit. Ok, það er Gucci. Já, þannig að það er Gucci sko. Þetta er dagskráliður fyrir alla úlinga landsins og það er hægt að senda mér. Þetta eru bara aðstandar spurningar. Ég kem ekki nálægt þessum dagskráliður. Hversu mikið af óleittum skilabóðum með hann upp í hægra horninu á Instagram? Endalust. En máli er að ég náttúrulega bara fer yfir þetta og ég vel svona sem ég finnst best. Þetta er líka gott fyrir okkur eldra fólki að læra þessi orða. Sérstaklega ímyndaðir það fullt af foreldrum sem heyra hérna, býtu, hvað er strákurinn að segja maður að fara að sagga buxur og jogga og allt þetta það bara, ég nota Gucci núna til þess bara Gucci. Daglega Gucci. Og líka hérna, þess að ég kalla eitthvað gæði sem leiðum daginn, það var í pós sem er að piece of shit nákvæmlega. Þannig að ég fann að nota þessa frasa sko. Ég líka, minnst ég og Öddi, við fórum í gær að sækja brauðið, vorum með fyrsta gig vorum að segja pening, vorum með fyrsta giggið eftir COVID, gigginu eru byrjuð þannig að það er alltaf að gerast þannig að ég ætla að heimta trailer. Já, nú fara hann ekki allan og fara einhvað á hann. Fyrsti trailerin í þetta. How do you do, fellow kids? Hvað er allir töffkrakkarnir að gera í dag? Hvað eru þau að segja? YOLO! Yeah, boy. Þetta ekki að geta í mig, hvað er nett stöf? Surprise, motherfucker. Hey, how's it going? My name is...
How do you do, fellow kids? Þarna, auðvitað blönda, takk hella. Nei, hann var nú lítið. Takk hella. Ég er fleiri trailera. Já, sjálfsögðu viljum við það. Og hérna, við þurfum að vinna í því. Við þurfum að, sko, strákar, núna, hvenær, þátturinn fyrir sumafrí í júlí. Já. Og ég heimta það að við séum að fara að drita inn trailerum. Sammála. Ég er bara ekki svona langi, herru, byrjum Já, nokkra sko. Já, sammála þetta, byrjum þetta, Öddi, þú ert með bettakláran. Já, við setjum hann undir. Og Öddi, slæta honum upp. Hann er kominn. Thank you, sir. Fyrsta spurning, hún hljóma svona, hvað þýðir frasinn dagger? Dagger, það er hérna Dagger, Öddi. Já, bara svona að fáta bara að tapa einhverju svona loka stundu, að missa eitthvað, svona að vera með eitthvað að missa það. Þetta var ég verð eiginlega anskotin, verð ég ekki að gefa. Já, þú verður alltaf með svarið. Já, ég er sko, hvað meinar þú? Nú ætla ég bara að gera svo í actionuri. Hvað ertu að tala um nákvæmlega? Það er bara að fá eins og að fá eitthvað skít á sig og bara síðu stundu, þú vilt það ekki. Já, fuck it, ég ætla að gefa það rétt fyrir þetta. Það verður bara að vera þannig. Helvítis. Rétt svar er skellur. Já. Þú veist, skellur. Já. Það er eitthvað síðu stundu. Þú veist bara eins og þegar blöð misti hárið. Já, það var dagger. Það var bara dagger. Það var alveg dagger. Ég tengdi þetta við fótboltana, fá dagger á sig í lokin sko. Já, Öddi, ég er ánægð með þig, hvað sterkurinn. Það er erfitt að eiga við hann í sko. Já, það er nefnilega getur verið það. Herru, þessi hérna, hún er mjög skemmtileg og ég hlakka til hvort það við heyrst þetta eða kannistu þetta. Spurning 2, hún hljóma svona. Hún er eiginlega bara svona setning, ég ætla að segja hana bara að ég fekk þetta svona sent. Þessi gælla er rángstæða. Þá erum við væntanlega að tala um rángstæða. Þú veist, þetta er strákur sem sendi þetta. Öddi, hún er oflott. Jesus Christ! Hvað er að gera þetta? Hún er offside. I'm back. Hann er ekkert eðlilega góður í þessu. Þú pakkaði mig saman síðast, en núna er ég komið tilbaka. Flott, þetta orðið rétt hjá hann. Hún er offside fyrir þá, hann sendir. Hún er rángstæð. Hann basically sendir, rángstæða er á ensku offside og gælan er þá offside. Já. Það er rosalega, þessi úlingar eru eðlilega gáðar. Já, þeir eru klárir. Þú ert að hísja upp með þig. Offside. Þú ert að svara öllu til að vinna. Já, ég er með lóðrétt. Þriðja spurning. Einföld Ég þarf spurning. punkt núna. Hvað þýðir að kappa? Að kappa? Kapp Egill. Það ljúga. Nei! Hvernig gæst þetta maður? Hvað er að gerast? Hvernig er þetta? Ég heyrði þetta umstæðar. Kappa? Bara í einhverju bíómyndu. En af hverju þá ljúga? Kappa? Ég er aldrei getað að svara þessu. Það kom bara kappa, jamt og ljúga. Ég þurfti punkt. En hvernig vissur þetta? I need a point. Þú hefur greinað út með einhverja úlinga í kringu þig. Þetta er bara í einhverju bíómyndu eitthvað. Já, bara kappa. Þetta er einhver bandarískur frasi sko. Kappa, a cat. Þetta er bandarískur frasi. Hvað er ég margar eftir? Ég er með svo margar. Ég er tvær eftir. Ok, ég þarf að koma Gilsi. You need a point again. Ég get tryggt með sigur. Ok, þessi hérna, hún er. Hvað er með okkur öðvitað? Nei, þessi er erfið. Ég ætla bara að segja það strax. Mjög erfið. Sóla. Hvað þýðir frasinn? Að sóla. Öddi. Ég ætla bara að segja að fara framhjá. Já, eins og í fótbolta, sóla. Já, ég hefði giskað það sama, það er ekki rétt. Nei, ok. Egill, sóla. Þetta er ekki tengt fótbolta. Nei, þetta er drull. Enga séns. Ég ætla ekki að gefa þetta. Sóla. Ég held þú gæti nánast. Sóli. Þetta er erfitt, sko. Þetta er ofervitt. Skjóttu samt. Ég segi að þú ert að hætta með einhvern. Þetta er stígvel. Sólan, já. Nei, kemur samt, þetta er gott Egill. Hvað er anskotanum að svara þetta? Þið vorum með geggjuð gísk. Takk. Rétt svar, þetta er erfitt, ég viðurkenna, þetta er drull erfitt. Að vera með buxurnar lágt niðri og vera með bakpoka og bera hann bara með einni ól. Þá var þetta sagga pluss ein ól, jafnt og sóla. Góður, er þetta eitthvað ruggla? Hvernig í analinu áttu við að geta þetta? Ég sagði ykkur hún var erfið. Já, erfið? Þetta var ekki hægt. Herri, þú getur bara að jafna því. Ég get að setja hérna næstu vikundar. Pæli satt í því, ef Öddi væri að lappa ykkur stað með buxurnar niðri, með bakpoka og bara með aðra ólina, þá er hann að sagga pluss ein ól, þá er hann að sóla. Herru, þá er það 5. og síðasta. Egil getur jafna. Ok. Ég þarf punkt núna sko. Shit, ég er að velja hérna hvort ég er að taka hérna. Ok, ég ætla að taka þessa. Það er Friday, sun is shining. 2-1 fyrir Ödda. Egill, þú verður bara að vaða í sóknina að jónka einhverju. Að jónka einhverju. Það er Upsilon O-I-N-K-A. Að jónka einhverju.
Ötti, hvað ætlar strax að kalla í þetta? Ég ætla bara að reyna, er þetta eiðalega eitthvað? Fuck, hvað var nálægt þessu maður? Djöfullin, Ötti, þú holy shit, mér langar Ekki rétt. Mér langar að setjast niður með þér og ræða Það er þú gafst honum afslátt á hann, sko. Já, hann fær ekki alveg afslátt, það er bara hann Þú ert bara Ok, ég var að nála því að Herðu, hættu að þegið bara að svara þau. Ég ætla að gefa honum, ég ætla bara að segja Að setningu jogga og byrja þetta með Uslun og en Já Basically Ekkert. Má ég gefa honum einu Nei, setningu? nei, auðvitað ekki. Þetta var bara fair. Svaraðu. Já, þú veist, hann var ekki að íðurleika eitthvað Hann var nálægt því, að jónka ykkur Þú veist, þú ert að Herðu, jónka þegiðu. Já, sorry rugglaður. Það er keppniskapið það, ég dýrka Auðvitað tvö í að degi rífa eitthvað Að rífa eitthvað Hvað er Holy það? shit, hvað eru tæpur Hvað maður er svarið? Ok, það annar okkar gæti fengið stig sko Rétt svar er að stela einhverju Þú veist, hann Hvorki sendi eiðalegin er rífa. Þessi Ég var að tala meistari. um að rífa buksur, sko. Já, það sendi, tjöfull er þetta góð pilsa Hei gaur, varst að jónka pilsinu minni mátti ég það ekki Það er svo að stela bita Taka af, já. Ok, það segir mér, ok, blöður að var að pakka Þú mig sagði saman samt, sko, eigður ekki eitthvað Ríf eitthvað Blöð Nei, þetta er pakkaði. langsótt Hann pakkaði Nei, ekki ég er bara stoltur að unnið hann daginn, hann er ekki eðlilega góður Það er 2-1 og Ötti tók þetta skipti Ötti, þú Ég ert sökk í þessu a leik fellow kid today Það, gaman að heyra. Þekkir þessa krakk og hvað þau vilja Hlaðvarp FM 95 Blö. Fyrir að hlusta FM 95 blöð hér á FM 957. Vá, ég bara fekk svona brain freeze. Við erum alltaf líka á X-inu Já, á X-inu, Kannski varst að segja það Já, sama tíma, það er hárrétt hjá og steinda. Sko, herru, hérna, núna það er aðeins að fara að opna á mánudaginu, svo tölum við á hann, Föðurmanns. Já, ræktinn að byrja aftur og eitthvað svona. Já. Þetta er að koma piece by piece, en það er enginn að fyrir til útlanda í sumarið það. Er það? Ég held að Hvenær er manni óhætt? Ég viðurkenna, mér er svolítið bara að langa að fara í sólina Heiðaleg og kannski svolítið barnsleg spurning Má fara til útlanda? Mætti ég fara núna og kaupa mig ferð og fljúga einhvers? Það er að fara að opna Nei, 15. júní er annars þyrftur að fara allavega í tekja vegna sóttræðinsun Ég hitti Ekki þú fer til South Ekki þú fer til Ef við væri núna bara að fara til Skiptir ekki máli, þú ert að koma tilbaka þú þurftir að fara í tvekja Já, allt er að fyrir tilbaka En ef ég fer út þyrfti ég að lenda og fara í sótkví Já, það er þetta bara góð spurning Ég hitti kóngin daginn í sporthúsinu Hver er kóngurinn? Svala Svali, hvað er Svali? Svali? Já, Svali sem var á FM Já, Tenerife Svali sem búin að vera 2 ár á tenni Þú kallar ansið marga kóngin Og ég segi Eftir farin að kalla hann Tenerife Og ég segi Svala ykkur að magnaði við Svala Og þessu 2 árum hann sé kom kominn hann heim, er aldrei vesen. heim Hann kom ekki eina helgi heimsótt Hann Á fór til 2 Ten. árum? Já, Vá. bara fór til tenni og var þar Það er eitthvað sem þú getur gert, Og þú veist elskar hvað tenni hann kom ekki heim Út af því Ísland er að shithole Mögulega út af því Og þegar hann kom út til tenni Sól allan á sér hring Allir daga En hann Lífið leikuð Hann langaði ekki heim Hann er heima Hann var núna. búlliðar heim En núna er hann heima. Veiran búlliðan heim Já, það var ekkert að gera Nú málega, já, og ég er í andinu í sportinu aðeins svona að gera klárt fyrir opnar á mánudaginn og hann er á leiðin til Kíró mátti opna á mánudaginn en ekki gimmið og hann lappar inn í svona slow motion lappa hann er mjög svona huggulegur hann Svali og ég sagði bara gamli, hvenær kemst þið til tenni? Tenni gæst þar að koma til tenni give it to me, sagði ég og hann sagði upp úr ágúst þá held ég Ísland líka að fara að hólkast til tenni Oktnóf er alveg ég veist, ef allt er eðlilegt 100% í lagi Þannig að við félagarnir erum að fara að tenni okkur En okkur heldur að Svali viti það Af því hann var á tenni í 2 ár á tenni Já, hann hefur aldrei Ef þú fættir tenni Ef þú fættir tenni og bókar í vínsmökkun hver sér það? Svali Ekki miskil mig Ekki rakka niður Svala Nei, strákar, ég elska Svala Svala er æðislegur og hann er bara félagi En það sem ég er að segja er að Ekki nema að blossa upp aftur Hann er ekki veit að staðfest Já, það er eina sem verið þreytt En eins og Svali kom með góðan fónt Ég sagði þeim til Svala En hvað gerist þegar ég bóka mig út í tenni Fyrir okkur hótel, svona H10 hótel úti sem fór í lockdown í ykkur törgur Fólk getur upp að herbyggi allan daginn sko, sem heldur þreytt sko Og hann sagði mig, Gilsi Ef við fáum seinni bylgju þá verður ekki tekið jafn hart á hennar fyrirbylgjunni út af að koma svo reynsla á þessa veiru þetta er ekki sama hræðsla og var þetta byrjaði að nefnir þessi veira kjörnum på tenni það verður aldrei svona hard lockdown og ég sagði hell of a point Svali þannig að ég er sammálun það verður ekki jafn hart En ef ég myndi vera að fara til tenni í ágúst þá myndi ég alltaf frekar fá mér leia íbúð frekar en að vera hótel en ég myndi ekki vilja lenda í lockdown En byrju, voru við ekki með pælingu að vera með FN9 blöð í beinni frá tenni og vera með ball og Getur ekki Svali rætt að því? Sko,
F9 blöð, við förum út á 5. degi, tökum daginn eftir þátt og vikun eftir, tökum þetta 10 daga ferð og við aldrei Svala sjáum allt, vínsmökkunin og allt þetta hjólatúran og allt, hann í öllu en það er ekki nákvæmlega að fara að hjóla eina sem við erum ákveða hvernig ætlum að negla þetta Svala, þetta hjólatúrunum og öllu því hvað heldur að ég geri þér í ferði? Heldur ég sé að djöfla þú mátt hjóla fullur og tenni, sko, það er öllu skýtsam mér er drullu saman hvort ég myndi hjóla í blekkandi maður, ég myndi ekki nefna hjóla hann er hjólatúra en ég segi, heyrum aftur í King Svala þannig að þetta er ágúst, september, oktober þannig að maður er bara að ferðast innanlands í sumar sem er ekki bara stemning, ég er ekki brýn til hvað getur maður gert innanlands? Og það er málið, ég hef aldrei kynnt mér í rauninni í Ísland, ég fer aldrei út fyrir höfuðborgarsvæði það er frábært ef að fólk myndi benda okkur á hvert er gaman að fara ef maður keyrir hringinn, hvar á maður að stoppa Herru, ég nú, þið eru á leiðinu með mér hérna í afmælisvikunni minni, þá erum við að fara út á land, það verður kósí ég, sko málið er það, ég er bara búin að fara svo mikið norður og kíkja í jólahúsið og Hvað gerir þessu jólahús? Sko, Akureyri Dalsberg það? Já, bönni Hvað er þessi einna keyrum Dalsberg að fara í jólahús? Ok, þú nennir ekki að ferðast um landi að þú nennir ekki eftir í jólahúsið Nei, þið eru algjörlega að taka þetta saman ekki Ég sagði, ég er búinn að fara mikið í jólahúsið Nei, City of Joy AKA sem er mitt annað heimili Dyrka Akureyri Já, ég er alltaf þar Ég þarf að fara á hinn hlutin En hvað með alltaf þessa atvinnumenn sem koma og fara í einhverju bjórbadi og hella í sig og fara síðan menn í heitum pottu og með Ocean View Hvað fyrir þetta kjafta? Hvað er þetta? Er þetta ekki Austurlandi bara? Ég veit ekki, ég var til að Sko þetta lið sem er með eitthvað svona geggja út á landi sendu okkur post Nennið að hættið okkur Hvar við ætlum að keyra úr hringi félagarnir Þið fáið fría kynningu hérna í F9 Við förum hérna 14 daga Bara tökum 14 daga þetta Keyra úr hringin 14 dagar, helviti mikið sem Já, við erum ekki bara chill Hver á að keyra? Bara, þú ekki húsbíla? Jó, þá þarf einhver að keyra bíla Já, ég er bara Þrjár mestu fyllibötu landsins Erum við að fara 3 saman að keyra landi í 14 Ég var bara að heyra það nú Það er mjög skrítið Við verðum að fara í frí Fjölskyldumenn Vestum ekki að fara til tenni King Svali sagði um daginn Út að fara í 8 nófgilsi Hvað sagði þú? Hell of a point Ég sagði hell of a point Ég man ekki eins og hvað þetta er nýja Veitir hvað er langt á milli þess að segja bara ok, við 3 ætlum að fara með familju til Tenerife í það að vera 3 saman að fara fullir að keyra ringin í 14 daga Við vorum fannir að rífast við hver þetta keyra Það er bara hendin í lag hérna Stýttist í hvort myndur frekar Hlaðvarp FM 95 Blö FM 95 Blö hér í Fantagýr drengirnir og það er komið að dagskrálið sem að Steindi sér ég er nú oftast með þennan lið hann heitir hvort myndur frekar Já, það er gaman að víkslónum, við erum oft með það og kæsti skiptis Já, ég minna á sápuna í kvöld á stöð 2 Já fólk verður að stillin og það er þriði þáttur af 4 af 4, ég hef bara 4 þættir já, var að testa ok, ég er búin að horfa fyrstu báða og býð spenntur til þriðja en það er komið að hvort myndur frekar og þetta eru 3 spurningar, eru þið klárir? Já. Fyrsta spurning, hún hljóma svona hún er, já þið getur þurft að hugsa ykkur svolítið þetta ok og setjið ykkur, strákar, ég vil að þið fari núna Þetta er ekki fyrsta sinn sem við erum í þessu dagskrá Nei, ég farið djúpt inn í þessar aðstæður Ok, hvort mynduðu frekar vilja fara í sleik við pappi ykkar í 10 sekúndur eða í sleik við svín í 3 mínútur Svín Af hverju varst þú svona fljótur? Því ég þarf ekkert að fara inn í þetta og hugsa þetta Ég er bara, í stæðan fyrir að fara í sleik við pappa minn og myndi fara bara í sleik við svín En málega, mér finnst sleiku vera heiðalegur, mér finnst hann ekki dónalegur Þetta er 10 sekúndur En svín, hefur séð upp í svín Tunguna er bara, tunguna eins og höndina Já, sko, veist, pappi minn Ég hef rætt á nokkur sem ég sem þætti Finnst margt mjög vandræðalegt Þannig ég fer frekar í sleik við svín heldur en í sleik við pappa minn En ef þið væri bara 2 félagar þú myndir bjóða hann bara heim í Couple of Irish Aldrei, hann verður ekki fullur Þetta væri verra að vera komið að síða sko. Miklu verra Er það? Já, að vera komið að síða og sleikur svo Það væri 20 sekundur þá? Það væri miklu verra Freka bara hvað 3. dagur Mér svínir bara Það er bara allt til það Ég held samt að það sé rosa stór tunga og tennurnar og svo þetta getur hættulega En er það sko, má ég velja svona pinguliti svín sem er svona mjög hvít og kúklega Já, þá er það ekkert mál Það er mjög sæt sko Svona tiny little pig Eins og pig hérna sem að bíómyndin Já, reynda var ég var að hugsa göld sko Já, en þú sagðir, ég mætti velja tell baby Já, ég gerði það alveg Ég vel það Já, ég líka, það var létt Já, það var létt, ok Þá er það spurning 2 og sem miklir JC menn Það hefur nú komið fram Hvort mynduði segja ykkur úr þjóðkirkjunni for good eða að lenda í hákalla árás Sko
Og þú lifir hann alveg stundum af, sko. Ég eins og mikil Jay-Z maður ég þá skráði ég mig frekar á þjóðkirkjunu heldur en að lendi í hákarla. Ég hugsa þetta þannig að því ef hákarla á sig gengur allar leið og hún endar illa þá ferðu ekki, þá tekir ekki liftuna upp styrr, sko. Yfirleitt það þannig að hákarlinir halda á sért selur. Já. Og málið það ekki miklu líkur á hákarl ruglist á mér til dæmis og sel. Nei. Það mjög auðvitað ruglast á steinda á sel. Og Richard og sel. En það erfitt að ruglast á mér og sel. Þó ég sé svörtum galla og syndi svo selur. Það myndi sjá bara að þetta ekki selur. Einhver út og steraði sjópistingu. Nei, bara þú veist að ég ekki svo selur í læginu. Ég ekki svo selur í læginu. Og sko, málið yfirleitt þessi hákarlinn gerir, hann tekur bita sem fattar hann ekki að þetta ekki selur. Ég fann eitthvað annað. Þetta bara einn biti. Hefur séð vídeóður? Ertu að segja hann að þá ætli frekar taka hákarla ára og séð líka til margar 200 hákarlum. Er þetta beinhákarl sem eru í Ísland? Það er aumingi. Ég hugsaði sko, hann er aumingi, algjör ræpar. Ég hugsaði að það væri allavega The Great White eða kannski Tiger. Það er svolítið líkilatriði hvort að sé The Great White. Ég sá alltaf fyrir mig Great White. Já, ég hendi mig Great White þarna. Hann býtur rosalega fast sá. En ég er ekki að fara að stinga baki við Jay-Z, ég hef eitthvað með eina löpp bara. Já, þú hendið þér að hákarl á þessu? Það eru frábærir gerfilimir til í dag. Það sér enginn sem er löppið ekki. Össur er með rosalega útlimið þar. Smelti því á mig. Heldur þú getur bara að díla við hákarlinn? Herru, taktu bara með eina löppa því ég get hvort þið tala við hann fattar, þú veist, út af að ég er ekki með fitu miklu löpp og sko, selir eru 90% fita. Hann finnur það alveg. Þess að þú býtur í kjötblöð, frekar svona lín, nautakjöt eða mjög fitu mikið svona lambakjötsbita og finnur og býtur í fitu það ekki. Já, heldur að hákarl þessi heimskur. Þannig að spýtir mér út og þegar þú heldur á hann með lífi. Þannig að ég vel, já. Ég ætla ekki að taka sjensin, hann getur haldið í sér loðun selur. Þú hendið þér á, þú snýr baki við Jay-Z og tekur ekki liftuna upstairs og þú hendið þér á... Ég bara frekar ekki deyja, sko. Þú tókst hákarl á þessu? Ég held ekki að Jay-Z verði með mér í sér árás. Já, það er þetta góða punkt. Já, þú menn það, getur bara beðið. Já, bara hjálpa mér. Já. Herru, þið voru bara, við séum eitthvað svarið, það er skemmtilegt. Það er mikið alltaf sammála. Þá er það þriðja spurningin. Báður að fara í sleik við svín samt. Hvað er að segja það? Þá er það þriðja spurningin, þetta hljómaði hræðilega þú sagði þetta. Þriðja spurningin, hún er nefnilega helvíti spennandi. Vá, ég veit ekki eins og hvort ég geti, sko, hvort myndu þið frekar? Vilja taka græna nammi-pokan? Alltaf skellur. Græna nammi-pokin er skellur. Með Rikka G, dagskrárstjóra að aftan eða veiruna að fá hana COVID-i? Ég tek COVID-i. Sko er ég Já, ég er ágætis standi og er ekki með þannig aldur og ég er ekki multilíkjandi sjúkdóma. En það hafa samt komið alveg tilfelli sem eru bara líka... Já, ég meina, einn og einn sem er bara í toppstandi lendir í vesinu með þessa veiru. Sko, er Richard á 4 eða ég? Já, sko, þú mátt ráða. Hvað, er þetta... Ég er bara einhvern veginn að byrja að sjá þetta fyrir mig. Segðu bara og tekur COVID. Það sagði ég á aftan. Var þetta ekki að tala um það? Já, en það má ekki gleyma því að það er náttúrulega græni nammi-pókin sem gerir þetta náttúrulega skárra. Já, þú veist, ég þarf að vita hvor er hvað þarna með græni nammi-pókan. Þú mátt velja. Það er líkilatriði fyrir mig. Það skiptir mér bara einhver mál, ég tek COVID allan daginn. Fyrir mér er það líkilatriði. Þú mátt velja. Út af því að sko Svansi í sölustjórðin, hún verður COVID, hún er skellil hægandi hérna á göngunum. Hvað, þú bara að setja eitthvað græna nammi-bóka, hvað kjafta það Já, þetta Richard er nokkuð hugulegur og þá bara gerir þú það. Og það spáði að setja á hann eða þig? Já, ég veist, mér langar ekki í þess að veiru. Læstur heim í 2 vikur og allir sem ég hitti þurfa að vera í sótkví. Þannig að þú myndir beða Rikka að setja þess að græna nammi-bókan. Ég ætla að segja minni, Richard. Þetta var ekki saman öll í dag. Þið voru virkilega hugulegt. Þið voru ekkert saman. Nei, jú, þið myndir bara fyrir sleiku sín en annars ekkert. Þar voru við sammála. Hlaðvarp FM 95 Blö. Því miður, kæru hlustendur, þá er eiginlega bara komið að lokum hér hjá okkur í FM 95 Blö. Já, þennan förstu daginn 22. maí sko, nú verður bara hreinskilin við Steindi erum í tökum á Júragarðin, þannig að það er ekki pottþétt að við séum með fullan bát næsta förstu daginn, við ætlum að reyna. Nei, við gerum okkar, hlustundu vita, við erum workaholics, ef við getum verið með þátt, þá erum við með þátt. Annars, sko, eina sem ég get lofa hlustundum að kannski verður Egill og einhver í næsta þetta, kannski verður allir 3 hérna, kannski verður best á þáttur og
En eina sem ég veit að við verðum allavega 100% með lokaþáttin í júni, allir saman og í beinni því að þá erum við búinir í tökum en við ætlum að reyna að brúa bil, það gæti verið ef að tökur ganga þannig að við verðum bara með fullan bát til næsta föstudag. Já, við vitum náttúrulega ekki hvernig tökum, sko, við fáum við komumst bara... í dag sem var ekki og stundum erum við bara í tökum til 6 og stundum erum við kvöldtökum, maður veit ekki neitt, þannig að við reynum okkar besta því að við eins og hlustendur, ég held að hlustendur viti það bara mjög vel að við mætum ef við getum það. Já, við erum búin að mæta hérna föstudaginn langa og 1. maí og við komumst og mætum. Þetta er vinnuhelgi hjá ykkur félag. Við ætlum að vera á jóladag, það var einhver sem kallaði okkur út og var búin að reikna að jóladagur væri föstudag. Það er eini dagur sem við skuldum. Þannig að það er rosalegt. Það verður rosalegu þáttur. Verður ekki að sæna okkur í vinnuna það? Sjálfsögðu. Það væri rámtíst, þetta er reyndar sko, þetta er God's Day sko. Já, það er Jay-Z þema. Kannski ég er svo ánæður að við séum að fagna afmælans. En hérna, þið eru að vinna helgina, ég er að fara að kippa pílu á morgun, ég er að fara að kasta pílu. Við erum rosalega fyllibittur hjá C.J. upp í Keiluhöll. Það er þetta geggjað. Oj, hvað ég öfunda það. Ertu ekki búin að, hvað er við ekki þar? Við erum í tökum lögð og sunnudag. Já, auðvitað. Við tala 24 gamaldags, sko ástæður sem fyllibittur þjóðarna, 24, 2 saman í liði, pílað. Álöfu vinningar, það er 20 gjafabrif. Og ég öfunda það. Ég ætla að taka þetta niður. Það er rosalega. Ég var að fact-checka þetta þegar við fengum þetta skilabóð senda allir. Ég fact-checka þetta föstudagurinn 25. desember. Það er jóladagur. Það er aldrei að vita. Venjuleg menn var í fríi þá. Það er alveg klart. Heldurðu? Auðvitað. Við mætum að nátt fólk væri vanalegur jólabóði en ég veit ekki nema að læsa okkur úti hérna á jóladag. Annars mætu við líklega. Annars mætu við, það er bara þannig. Takk fyrir hlustunni í dag, eigi góða helgi kæru hlustendur og við heyrumst vonandi, það verður alltaf þáttur næsta föstudag, vonandi verður við hér allir 3. Hlaðvarp FM 95 Blö.